Ben yurt dışına da gittim. Yani oradaki doktorlar ekstra buraya gelmem diye. Bir tane bir doktor buldum. Ya, o da yani böyle bu sizin gibi burada anlatamadı, bir şey yapamadı. Ya işte dedi, birincisi çok fiyat çıkardı. İkincisi de bizim oranın sağlık sistemiyle konuşmamız lazım, karşılamamız lazım falan. Bunu götürdüm hatta. Orada baktılar. Ya iyi yapmış da biz de yaparız ama bizim burada şöyle de bilmem. Yani bir sürü şey getirdiler. Dedim ki yok bıraktım ben daha su seversene gidiyorum oraya. Gene gittim, gene giderim. Sorun değil dedim.